Witam pięknie. Mamy już trzecią dekada lutego 2014 roku, a zimy jak nie było, tak nie ma. Ona jest, ale ino na kalendarzu. Z tego chciałbym trochę powspominać, jak to wyglądały zimy dawniej, w latach 50., 60. zeszłego wieku, jak ja był bajkiem. I tu muszę wspomnieć mojego nieodżałowanej pamięci dziadka Karola, który miał Geburtstag 11 listopada. Jak się już ten czas zbliżył, to dziadek mi zawsze go do Leszku obejrzy, że Morcin, bo to było Morcin przyjedzie na białym koniu. Ten biały koń miał symbolizować śnieg, kiedy spadnie. No i to się sprawdzało. Pamiętam, że na 11 listopada już był śnieg, a pamiętam nawet że śnieg już był i to fest śnieg we wszystkich świętych 1 listopada. A w grudniu to już była prawdziwa zima. Tego teraz w ostatnich latach nie doświadczymy. Wiem, że w tym okresie, w którym chodził do podstawówki, a były to lata 56-63 zeszłego wieku, były dwa takie lata, że szkoła zawarli z kuli srogich mrozów. No bo muszę tu dodać, że w klasach nie było wtedy żadnych kaloryferów, klasy się ogrzewało kachlokami. To były w każdej klasie stał taki srogi kachlok, dużo większy od tego, co się miało w domu, i pamiętam, że zawsze przychodził tam pan Kuc, nasz woźny, z łopatką i z hokiem, i hokiem tam poszurał trochę po rusztach, ciepnął pora łopatek wąglo z kibla, kiedy stał wele pieca, i szedł do następnej klasy. Chciałem dodać, że pan Kuc to był ujek od naszego słynnego reżysera z Szopynic, Kazimierza Kuca. No wiem, że w te 2 lata, co ta szkoła zawarli, to pan Kuc się nie dał rady i nie poradził szkoły zagroć. Ale my bajtle jakoś tego nie odczuwali, no ale mieliśmy dużo wolnego czasu, bo te przerwy trwały coś blisko 2 tygodnie. Nawet była obawa, że będą skrócone wakacje letnie, ale jakoś my ten materiał nadrobili i do tego nie doszło. No mną bajtlom to grało. Czym większy mróz, czym więcej śniega, tym my mieli więcej uciechy. No bo trzeba było się odpowiednio oblić i można było szaleć. A tych okazji do szaleństwa zimowego było sporo. Można było jeździć na rozmaitych rzeczach i w rozmaitych miejscach. No jeździło się przede wszystkim na sunkach, na szlędzuchach, na holczułach, albo holcokach, jak my go dali w skrócie. No mało kto miał narty, może niekiedy tam jakaś znodli po ujkach, po dziadkach, jakieś przedwojenne narty na górze albo w piwnicy, no to mieli. Ale narty mogły być zastąpione holcokami. Szlędzuchy to były jakie były, wiecie, w tych czasach, na kulbla. Trzeba było w szewiku zimowym wybić dłutkiem dziura w krufleku, tam się przykręcało holcsztaubami taką blaszka i ta łyżwa się wsadzało do tej blaszki, taką wypustka, i obracało o 90 stopni i szczękami takimi na kurbla się skręcało te szczęki z przodku i ta łyżwa się trzymała do szczewika. No te szczewiki się trochę niszczyły, no ale tak było. No narty to miał mało w to, ale za to te holcoki to miał prawie każdy synek z Górowca, bo to był element odzieży ochronnej, kiedy dostawali hutnicy. To był taki szewik wielki na zoli drzewianej. No ja miał takie holcoki od dziadka, bo dziadek tam roz mi wypożyczał nowe, a roz to mi dał stare, bo były jeszcze w dobrym stanie. No a kaj my jeździli? No muszę tu przede wszystkim wspomnieć o górze Beker, góra, no może by szumnie powiedziane. Beker to była ta góra, jaka była umowna granica między Włosem a Szopynicami przy starym korycie Rawy. Och, to była ośpliwa góra. Jak jeszcze obloli wodą na noc, to potem na drugi dzień się żali i no lepsi. Po przeciwnej stronie ulicy była hołda.
bez chłopy od Ubedorfu, od Borków chodzili do roboty na Bernada. Na tej hołdzie to też tam szło w wielu miejscach poszaleć na śniegu. Trochę dalej z strony Burowca dochodziła ulica Korczaka, bardzo długa ulica, ona się ciągła od Borków aż do tej ulicy Osiemcinski, po tym obrońcu Westerplatte, ta jechała banka do Szupinic. Tam na tym odcinku od ulicy Siewnej do tej Tankstelle, to on był dość długi, wiecie, taki łagodny zjazd był i jak się wzięło fechtung od ulicy Siewnej, to na Holcoka szło zjechać aż pod sama Tankstella. W samym centrum Burowca, za Domem Kultury, było takie miejsce, które się nazywało Kula albo Ukule. Tam było chyba z 5 mniejszych i większych stawów, które na zimę zamarzały. A największy z nich, ten prawdziwy Kula, to był taki czworokątny, o kształcie prostokąta staw. I jak chycił mróz, to tam był richtig lód solidny, tam nie groziło zarwanie, zamocenie się do wody. Śnieg chłopcy odgarniali na boki i postawały takie bandy. Także do złudzenia to przypominało lodowisko na Torkacie, ino że trochę mniejsze. Niedaleko od tego stawu była hołda, pozostałość po przedwojennej kopalni Polska, która federowała na workach. No ja już nie pamiętam, bo jak ja był bajtel, to ona już była nieczynna i tam na tym miejscu były no takie wertepy, na które my go dali końskie doły. No na tej hołdzie to też było kupa tych zjazdów, takich ścieżek, można richtig było poszaleć w zimach. W centrum Dąbrówki było ogrodnictwo pana Piszmana. W lato to tam u pana Piszmana szło kupić zawsze świeży glincoik, miał też szklarnia, w której miał rozmaite kwiatki na rozmaite okoliczności. I on miał taką, wiecie, część uprawną, ja bych to nazwał, a drugą część tego ogrodnictwa, tak trochę zapomniano, to były takie wertepy i tam był taki okrągły stów. I to był chyba jedyny stów, który szło po lodzie poszaleć trochę na Dąbrówce, bo nie przypominam się innego, co tam się wtedy bajki schodziło z Cakaja, z Podmłyna, z innych rozmaitych stron Dąbrówki. Tam było larmo do późna wieczora. Niedaleko od tego stawu zaczynała się ulica Pod Młynem i jak się szło tą ulicą, w lewo był zakręt ulica Milowicko i za tym zakrętem po prawej stronie było takie, ono jest do dzisiaj, takie wzgórze, kaj były zabudowania Starego Dwora. Tam to też było miejsce do rozmaitych uciek zimowych, co tam było tych miejsc do zjeżdżania. Bardzo fajne miejsce. A trochę dalej była taka kręta ścieżka między płotami. Tam w lato ludzie chodzili na skróty, jak szli na banka, na Burowiec, z Podmłyna albo z Dąbrówki. No ta ścieżka, jak się tak, wiecie, udeptało i oblało wodą, to też była to był karkołomny zjazd, to tak przypominało trochę tor saneczkowy. Tam richtig największe szpece na Holcokach, no, albo na Szlędzukach poradzili zjeżdżać. No wiecie, tak tych miejsc było sporo, no teraz tego nie ma. Ja nie wiem, kaj te bajtle teraz będą się bawić na śniegu. No nie ma takich możliwości że niekiedy te miejsca już zostały zagospodarowane. Ta wspomniana góra Becker to jest obrośniona samosiejkami, praktycznie ona nie istnieje. Za Domem Kultury na Burowcu jest osiedle przy ulicy Halera. Na miejscu ogrodnictwa pana Piszmana też jest osiedle. Także że nie ma śniega, a drugie nie ma nie byłoby pojeździć. No ale na szczęście są inne czasy, bajtle teraz mogą jeździć na lodowiska sztucznych, Wele Ronda albo Bytumiu też jest przy ulicy, przy rynku. No w innych miejscach też są sztuczne lodowiska. No i jeszcze muszę dodać, że wtedy, wiecie, to było wszystko możliwe, te szaleństwa zimowe, bo nie sypało się drugów i chodników solą. Wiem, że walka z gołoledzią polegała na tym, że
drugą jechało starciok z otwartą platformą, na której była kupa żużlu albo piosku, stoło tam na wielku dwóch chłopów i łopatami sypali to na druga i to była walka z gołolecią, ale przede wszystkim nie było takiego ruchu. I na koniec mi się taka refleksja nasuwa, że jakby tak jakimś cudem Kraków i Zakopane dostały możliwość organizowania olimpiady zimowej, a byłaby taka zima, jaką mamy teraz, no to ja to widzę czarno. Nie wiem, czy tyle sztucznego śniega wyszło naprodukować. To tyle moich wspomnień zimowych. Dziękuję pięknie.